Letlole la basebetsi ba mehleng ba merafo Afrika Borwa le re Basotho ba 2080 ha ba eso kenye kopo ya ho fumantshwa tjhelete e hakanyetswang ho dimilione tse 156 tsa maluti. Tsena di hlahelletse mmokeng wa kgohola qoko o bitsitsweng ke komiti ya boiketlo ba setjhaba parlamenteng hore mafapha ohle a ke a kopanya ditheko hore Basotho ba fumane ditsiane tsa bona ntle le tshitiso ya letho. Mamedi re tlotla re tsepamisa maikutlo a rona haholo hodima taba ena, mme mona re tlotla re kgokgohanya puo jwalo le modulasetulo wa komiti ya boiketlo ba setjhaba ena ke Monghadi Mokgothu Makgalanyane, wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika. Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika kwa mohaleng ke se ke ena le Monghadi Mokgothu Makgalanyane, wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika. Nare Makgalanyane ra wa moela Putsalatso ya mo Afrika hoseng hwa jeno. Ntate a ko boke dikgomo ho Basotho re hle re wele kgabong. Ke a leboha Ntate Tau o dumelle ke mpe ke dumedise ba mamedi ba Putsalatso se ba mamedi ba le hona teng. Ke betse hape ke hlomphe le mofotisi e moholo Ntate Tau. Ke a leboha ntate. Ha re ke re qala ditaba tsa rona ka tselena fela Ntate Makgalanyane ho rena ha le komiti ya boiketlo ba setjhaba le tla qetella le bitsitse mmoka ona wa kgohola qoko moo jwale le kopantseng mafapha ohle ao e ka bang a ameha ditabeng tsa matshidiso a Basotho ba ne ba ileng ba sebetsa merafong. E ne e le hobaneng? Ntate Tau, jwalo ka ha re ne re hlalosa hore se tle re kenetse ka matla ditabeng tsena le komiti ena ya boiketlo ba setjhaba e ka kopo ya ofisi ya mohlemphehi letona la basebetsi e leng Ntate Mkhosi a ileng a tla ho rona mane ofising parlamenteng a kopa thuso re mpe re kene dipakeng le ofisi ya mohlemphehi Tonakgolo e ileng ya tla ba hle ba kopa hore taba ke ena e ntse re e tshwere mona ntse re sa bothata mona ne re kopa le kenelle hore le ke le kgokahanye mafaphana a ikopantse. Jwale ya batamedi le ka o sheba mekgwa rona re ka sebetsa jwang le bona, mme ya ba re a dumellana hore re kopa hore makalana a mmuso le a ipope ngakana nngwe, mme le mekgatlo ena le yona e ne e sentse e tla ka bongwe le batho ba bongwe ba bona ba kopa thuso. Ya ba re le bona ba itlame ngakana nngwe. Jwale ke ha re kopana ka moo etse ntho e tuma eo ka yona re ka ra sebetsana le taba tsena re tobana le batho bana bohle ba tlamehile ho patala Basotho. Jwale ha ne ke ka hona ke leng ka kena ditabeng tsena, mme ya hantle ke sa hlahisa ntho tse ngata wa tseba Ntate ba ba manahlile le ba re kgotla haholo batho mona ba ga hona ntho le tla etsa kgale ntho e ke ntse empa Ntate Tau ho bona ho tsela hona ba tsena tjhelete e fetang 100 million ka ho ya tshemiso fela e se ke ka hara naha. Mme jwale o bone hore bana ba ba itseng hobane hana le tse ba mekedi dikomponente mme kaofela tse hlalosa hore ba se sengwe ho na le batho ba tlamehile ho patala bokae. Wa le fuwa Ntate Makgalanyane le fuwa bokae e yanda e leng kompone ya TEMS, e leng kompone ya Medical Bureau of Occupation for Occupational Disease, e leng MBOD, e le kompone ya Rent Mutual, e le kompone ya Mine Workers Provident Fund. Tsena tse nne di hlile maobane ba se kopata dula mona hobane ba bone re etsa ntshetsopele e matla haholo le kgokahanyo e le tsiko dinaheng kaofela. Maobane bana ba dula le ditaba dinaheng tsohle tse ba sebetsang ho bo Botswana botane ha hona moo na le kgokahanyo ya mofuta e ba fileng moholo ya hore e tsela ditaba tsena di tla tshwareha hantle di sena bomenemene di sena dintho tse ngata. Mme ke ka hona se bonang le ha e le tsa fedile ba tla le ho bontsha ba le ditlhomelo ba ile ba re ha ile fela re ba tla dikerebile e le hore re etse meralo ya le mosena se tlang rena re tlo sebetsa jwang hore Basotho ba fumane tjhelete tsa bona. Mme ke ona mona mo ipantse le budget ba ba le dikompone tse ngata tse sa ntse di tse re ka nnete ba kopa hore
tshepolletsa se ba me le ba ba fana ke motho ke bona bana tsena le ditshebetso tse itseng ke nnete le ha ile ho bona le katela president le re la tanteo bana ba ntsheditswang UIF ke leng yena ena e tse patadisa batho isa batho bo a e ba e tse batho ba fixe ba le ba ke go le bua le bona mo ga ba kgona go ba be teng ka se tsubane tshele le motsotsong wa o qetela mme ka ke nka ke re ke ya ga be gore na ke bana se kopana le gore na ge re ke ya ka re le ba se kwa patala tshele tsa bona ba sa siamiso ya fela ka se ka ke tse pedi mashome a robedi mashome a mabedi a metseng mo ka be go palwa kana se ya le kana ka tsoba se ba fumane tshele tsohle tse ba ka fumana mme go hlokometse go tsaya se bontsi go fihlela ha jwale tšhelete se go se ka yona ke tšhelete e seng e tsika malotsi a bilione e seng e patetse Basotho fela ka ha o tšhelete yane e dibilione di tabang pedi le metso ya dinaga tse di kaofela ka mantswe a mangwe ke yone re re e fumane dinoko tse ka bang mashome a mararo a metso e robedi ya tšhelete yohle e leng ka mona ka gare go tshiamiso na di le ha ile mona le rala le ho ba le moralo rena le apele jwang ba ile ba bontsha hore na nako ya ho feta dikgoqetsane e ne le dife tsa hore ebe tšhelete e kalekale ya Basotho ebe ha ya ka ya fihla matsohong a bona anda kana ke bontsha ba bontse gore na mthata e dile a se ante ga dile le tseng che inte le hana re ra ga bona o tla hlokomela bana ba MBOD ba bontshitse mabane ba bona le tšhelete e ka boka 125 million yo e so ka Basotho di so ka ba enka e leng ya Basotho ka ba ba a ditaba tsa ne tsena di tlhatlhobo e leng tsona di tsetse tse tsa meleng di se tseleng e le go tshetse tsena di tsalelle gore di fetele go beng ba tsona mme o tla hlokomela go tse hape gore le ba rent mutual ba ntse ba bontshitse gore le bona ba na le ditšhelete tse ngata hakane ka Basotho ka diterekeng mme ka ba bile le bothata bono ba gore batho ba re ba fihlella jwang bana ka provident fund le bona ba na le mabitso le ngata ka mantswe a mangwe wa gore tsena tse dingwe tsa gore re tsene di fihlelle ga e sa le bothata bo tshwanang le tsena di bane fela ga e sa le bane ba matšhote sa eng ke tsena tsa gore motho yo o nang tsa khulela tshimela le mabitso a gae motho yo nana o mafeteng motho yo nana o kae jalo o tlamehile go sebetsa le teba le bona le kaofela le bobusi bo leng teng a se taba e re rasileng yona gore e le batho bana ba medimo go fumana tšhelete tse ba bona kaofela mme se kota re tsa legano gore le mo se tlang jale se tla jwang go batho go fumana tšhelete ya bona bana mabitso a bona go teng ha le ntse le sebetsa ditaba tsena ntate Mosotho a ka re ho na le mekgatlo e mengata haholo ya basebetsi ba merafo ya mehleng ba barafo ba mehleng na le hokahane le bona hore taba e tlebe bonolo kapa le se le tsile ka legalo le la parlamente fela le sile mokgahlelo o ka thoko a ke re ke bona mokgahlelo ona o re ditang gore mekgatlo yohle e sebetsanang tsa batho e se di mind e kene ka montela ga ba tsa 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 ke bona bana e le mang le ba ditang le fotsa le la mekgatlo ya batho ba ne ba lone ga ditaba tsona tsena tsa batho ba tsamekang ke bona be se ba le bona ba le tsile ke yana be le yona e re thusitse go tlisa ditaba tsena haholo mme jwale e re thusitse mo keneng re bua haholo go batho ba ne go mo ka 1955 ka boka selemo sa sekete le magolo a robong mashome a tsheletseng le metso e supileng empa o bone jalo ha re kopane le kaofela re bua go tloa ka sekete magolo a robedi le mashome a robong le metso e mene e leng 1894 gore taba tsena ba di sheba go tloa moo ka baka la thuso yona ya mekgatlo yona e ga e re thusa ka o go fitleng go bane ba re mutual fitlhang go bane jale e re thusa gore re dikele bana so gore ne di le di ga ba siya le di tsa bana ba bang kgatso ka mmakgwa ba re le bana ya le
Jalo ka ha o supile ntate Makgalanyane hore hona le bane mokgahlelo wane o re ngona o na le mabitso e se ile hore fela kgokahano e be bobebe hore ba fihle ho Basotho bana ha boemong bo e ka reng ha le fihla bele la fumana hore bo monga lebitso lena o sana ikele bo ya batho na ho sa le bobebe hore ba setseng ba ne ba une molemo wa eo ya ileng a sebetsa kwa merafong kapa e hlile tjhelete ye e ne hle lebisitswe ho eo fela eo a neng a ntse a hulela nakong eo a ntseng a sebetsa le ba le mapalo ha bo ke mogobana ofisi ya Master of High Court le teng kapa ile le teng ka go lwenye ke ba ne tsena tse tsa fumana ke tsona ke gele e se le yena a tlo tla re thusi hore na le di fitisi ka tsela e fighting yang go la tela motho ke tsela go ba le ba sipo le ka ha re bile le mabane go tsona ka o fa hore tšhelete tseo ke ba lela pale le tlolele la siamiso yalo ka le bontshitse hore le tla kwala mme ke hopola eka motsamaisi wa dipuisano tate Sekgamane o ile a supa hore ka nna ya ba ke dilemo tse 5 ho ya ho tse tsheletseng na ha o sheba tsela ya lona ya tshebetso le mokgwa wa moralo o dumela hore ka dilemo tsena tse setseng fela Basotho ba ka bang ba salletse morao le tlamele ba fihletse a di dimela ka tla se ba fihletse la tsela ka tsela ke bona dipehisetso ba makala bona a me ba o fela di kentsitse go patala ba mpa batho bana ba motho ba tse ba fumile ditšhelete tsa bona ke na le tumela hore ka ne ke batla ba di fumana fetolela ke dumela ha le ntse le qoqa le bona ba itlhalosa ho ntsona ditaba tse ding tse hlahlahang dipakeng mona tseo e ka reng tse ka ba mohlomong jalo ka modula stulo o utlwa hore ha tsena e hlile ke tse batlang dilomelometsa tseo e ka bang re ne re ile ra tlamea hore be le ga hlaga kena ka matla haholo tsona na mahlakore ao le neng le abitsitse jwale ha ba se ba qoqa le mafapha ana a tshwereng tjhelete ena ya Basotho ba le bare ha re keneng gabong na hona le ditaba tse dintse o ka reng ha tsa re ne re ntse re sa bone hore di hle hona le kgoqetsane sena le sena jwale re se re lokela ho bona hore na re rala re ya pele jwang se go tsena la ka go ke tsona tsena tsa nna di hore na di tsa dingaka tsa ona ba tshebetso dingaka tsa ona ka mona ka Lesotho di kenella jang di tsena ka tsela le tla thusa Lesotho go tsala di be bobebe ke tse ka reng tsona tsone tsa motho sa hlokahetse a le hae motimong le mokudi se sebetsa jwang haholo ha e tla ipapisitse le tshemiso le DOD ya le taba tsa ka moha ke ka mora le for na re sebetsa jwang ke taba tse di re tsmane mo empa yo nngwe ba tsela ba tla le metsa go ke le ke na busho ya 1.7 million kapa ye milione le makgolo a mandi ye bona halang e tsile ka tsela ya botsikanyo e neng e ya go ba solo hore le sekhuta tse ka bang 20 tse re fumanang go jale gona le patlisonyane se ile dibuki ba sa ile ba tshwarwa ntse re le ka o le metsatsi ba ene ya teng ya hore a le tsala tsela e family le tsala tse ding tsa sinela ha re kwala go ga le shimelo ntse ke re bue ka tsona ka motho ke di phatlalla ba sotela se ba tla ba tshare go tsela tšhelete ina na ba sotwana ba modimo ba ile ba sotela maine ona le ba bang ba o ikabang ba inkela yona fela e ba tshepello ba bang le ba ke ba tshepello le ba bang ke ba o motho ba pata di so ba ditho tse ka reng mo dino go tse mashome a morao tšhelete yone ba ga tsa le thusa jwale batho ba ntla tsamba mining workers provident fund ba bo di go hona ntse ba bona batho ba jwale ba se di le bo batho ba se ba tsamaya di tsemane ba tsamaya tšhelete ya bona le selena le moralo wa hore na le ya pele jwang kapa ke hona ka jeno le tla phethela go hona ka jeno go le phethela ya re kopantse le ga beina na di kompone tsena tse dingwe ga o fela go na e tla se di tswa le mo setsa ke ke le mo go ya ngwana le di di tswa one stop shop gore e tla ha motho a tsile ba tswa go tla go tsona dinne mo a le ha mme ke mo gore re rata ya go ba ba di ba na le mabitso ba ba kgona go tsena jo fela mme ke tla go ba o re shebe na e se tswa jang le yona
ha ke tsebe hore na ebe boikeletso ba lona ke bofeng tate Makgalanyane hobane re ithutile re le ba phutsalatsokwane hore ye re nako eo le ba le matsholo mona jwale o fumane hore mosotho e mong le mong ya ileng a sebetsa merafong fela o ya mono e re ha fihla a fumane hore o sa kile a ka a hlahloba lebitso la hae pejana ke hopola sebui se seng se ile sa re haeba o ile wa hlahloba pejana ka hwane ka 2023 ha o bolele hore hona jwale ha o khutla ka 2026 lebitso la hao se le le teng jwale le tlo etsa jwang ho bona hore Basotho ba bana tloa dibakeng tse hole ebe ha ba khutla ba fumana hore ha ile hantle re ne re lokela hore ebe ho tlile ba mokgahlelo o itseng le o itseng hobane mo le motla fela o ka tha batho ba merafa ba teng re a mono ka ofela ha rona what's the end of the key ya provident fund le ya rent mutual ida ka dile bobebe ka ho tsona ide di bua ka motho ba ileng ba le mal ida be di bua ka batho ba ileng ba tsile go tswa ka selemo sa sekete makgolo a robong le mashome a robedi a ntshorobo e leng 1989 jwale ebe ha qeta e re sena le mabitso a 100 ka botlhabotse a 200 ka lerige jwale le ka hore re tlo batisa mokgwa hore na re ka etsa jwang ke le batho ba le batho ba bitso hantle le ke bona le ntse re fa bothata ke ene ya fethu ya tshiamiso e fita le ya MPOD ya ka reka batho bohle ba dileng le bothata sefuba ka ba lefi jwale ke yona e re fang bothata rena re kgona hore le ha ba ka ba tsile na ha ba wele mo nteng hobane bogolo batho ba se le nane e se ba bile go tsita ba sefuba da di re tlo ka le ka ho se le disebedisana hore na re tla nang o sa di ja batho ba na se jalo ka ho bona ho le ke na se di batho ba sa ba tsile mo go yena ya tsenso ke bona ke batho ba ka bang dikete tse mashome a mang empa batho ba fumaneng ke batho ba ka bang dikete tse leshome fela ntate ha re tshepe hore re tlabela re hokahana le wena re te rutlo rena moralo wa lona o eme jwang ho tlosa loto le le bapele a le mong fela e ka bang o teng kapa ba babedi ke dumela hore ntate Makgalanyane ha so e hole haholo ka nna ba ha ke a fihla mo o neng o batla hore ke fihle hona teng ha ba o teng nomoro ke 21 robong tharo khotso Ngwena ndade tsela ngwana wa lona le ntate Makgalanyane mo Constantine Smakheli a se le di maine ga ngwana ni hlagia ho yena ya MOBD ena e mora sepomo wa tsela ha etla tla bo etlisiso ke mone le ntse bua le yena ina le ha phakuliswa ndate go iswa go kurumane kwana ho tole ya kaida go beka stop go Gauteng nna le ka teta bia di level go mo kwa batho ba tsubana ntate ba ntonton sa mo ntse ba go beta yete ke batho ba South Africa o utlwa hobane ere mona yena ho thwe o no we ka mo le motepedi o ka soba gona ha ona le fuba leo o ta matha mo o fitla le motanda di balance wa ne dole ba le tedi mo tsoma tsoma le ya mtsemisana nka be di sele Basotho re so e fumane tjhelete sa South Africa mo ne fumana ke ditso wa tsana tsa ne di dula e re etsa tjena nako ha yo rangwane e le gore te Makgalanyane a tsebe ho nka ditaba tsena o re yena e etsa ba ke ho tshaba ka sefula mo ho tloga mo le motepedi noe ke a bua ka tsale ba fitlhile Sotho mo ka tsela matansa ke ditepedi le go bedi e tsalo e ra go ya go kumane ya di atleto e ba e le fa batho ba bedi fela o tlo ra ke ba go sa ile solo ba bo ya batho ba ntle go ene fa batho ba South Africa kwa e teng ka batho ba South Africa ba di gugu di tswa tsana tse ka tsela di mine mo ho di ba yona go le leo bona ba di fule ka mo ke a le ba ya ga ngwana a ngindate Maafrika khotso dumela ke tsa satalla o seng hakana wena mo mamedi ba putselatso ya Maafrika mamedi metsotso e meraro fela tsa ha tso sentjena ha ke tsebe ha o futhumetse tjena ka ntle hore na e be di satalla molato dumela le wa mogolo ntate Mfolo
wa Mofolo ka wa bui ntate Mofolo ya le bua senda de na se gabe ya gola ke la dipotso tse pedi ya pele go re na a tlo ba se le tse ra bombe go tlile mo so mo jwa re se na di ya la tenya le se sa kaelang a ka lokalo mafu ntate Mofolo na re a kgona go ga ba nne go fuwa monyata wa gore re tlo kena ka mo re bua taba tsa rona ya bobedi ke gore na o batla o ikemela wena ha o setho sa mokgatlo ke tla ka mokgatlo wa yona wa ABS mekgatlo e teng ka moo ona yana ke tlo dire ke se ga se ke la pele a go tate ko o tlo tshware wa hao fela o mo bolella hore na o mputseditse nngwe pedi tharo kgotso dumela kgotso mohlomphedi ntate ke tate mango kae ntate Mahamo a Semongong ntate Mahamo ne ke ntate Makganyane gona tshentse e ga bona o bua le ka tšhelete ya e sale ntse re motsabe gaolelwa go thuti ya bafu ya re sa leng re lwana la na batho ba patella morafo na tšhelete yona e tsiwang na yo o buile ka yona yo e sia ja utlwane o kwa pheta taba ya hao hape a tswa o e utlwisisa ke bua ka tšhelete ena e leng re gaolelwa o no thuti ya bafu ile ya o tlhokaetse ntse gaola yena o tla go tlhokaetse o tla o le ditwa yona o tla go dira le taitisa hae mona jale o re taba ya hao ke hore o ba bang ba hlokalletse ba le hae mo ya go ba ba mo ha motho wa hlokang oho jale na o ka e fumana ya le hae mona na ke ntse yona re ka e fumana tate